السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر محمد من قناة مستراوي سنة تالتة ثانوي. النهاردة إن شاء الله هنكمل شرح المنهج، والنهاردة سادس حصة في يونت 1. ما ينفعش بأي حال من الأحوال تشوف فيديو النهاردة من غير ما تكون شفت ال5 فيديوهات اللي فاتوا عشان تكون مركز وفاهم معنا. النهاردة هناخد listening والreading، نصوص الاستماع ونصوص القراءة على يونت 1. لازم تكون حافظ معانا الكلمات كويس قبل ما ناخد النصوص النهاردة. هناخد النصوص النهاردة بطرق مختلفة، منها انجلش ومنها انجلش ارابيك ومنها ارابيك انجلش ومنها ارابيك بس، عشان نتعود على الترجمة. وكتنشيط للذاكرة كده، في 3 كلمات اللي عارف معناهم اكتبهم في كومنتس: كلمة claim، كلمة illegal، كلمة native. claim، illegal، native. وقف الفيديو واكتبهم في كومنتس، وافتح كتاب المعاصر على صفحة 28 او افتح اي كتاب وتابع معنا. وما تنساش تنضم لجروب بالتلجرام، اللي عايز اللينك هيلاقيه موجود في الكومنتس. صفحة 28. تابلويد versus broadsheet. عارفين ان التابلويد يعني الصحيفة الشعبية، broadsheet الصحيفة الرسمية، وبيقارن بينهم. A tabloid newspaper has small pages and large photos. الصحيفة الشعبية بصفحات صغيرة وصور كبيرة. It has short stories which are easy to explain. بقصص قصيرة اللي بتكون سهلة للشرح. It uses simple language and large headlines. بتستخدم لغة بسيطة وعناوين رئيسية كبيرة. which often include funny rhymes or jokes. اللي عادة بيكون فيها أو بتضم قوافي أو نكات مضحكة. أما broadsheet الصحيفة الرسمية. A broadsheet newspaper is a more formal newspaper with large pages. الصحيفة الرسمية بتكون أكثر رسمية with large pages وصفحات كبيرة. It has more international news. بها أخبار دولية أكتر. Articles are more factual and use longer sentences and paragraphs. المقالات بتكون أكثر واقعية وتستخدم longer sentences، جمل أطول، باراجرافات. They have fewer photos than tabloid newspaper. بها صور أقل من الجرائد الشعبية. extra information، معلومات إضافية. يبقى أهم حاجة الكلام اللي فوق، ودي معلومات إضافية ليها برضو مهمة. Broadsheets are also known as the quality press and are more likely to include analysis of the news. الصحف الرسمية أيضا معروفة ب quality press، يعني الصحافة النموذجية أو عالية الجودة. and are more likely to include، ومن المحتمل إنها أكثر بتميل ل include analysis، بيكون فيها analysis يعني تحليل للأخبار. as well as بالإضافة إلى reporting، كتابة تقرير، and opinion pieces، يعني فقرات عن الرأي. People believe they are more intellectual. الناس بتعتقد إن هي صحف أكثر عقلانية. and are read، وتقرأ by better educated readers، اللي بيقرأها القراء الأكثر تعلما. Some examples are the Times. بعض الأمثلة على الصحف الرسمية هي جريدة The Times الموجودة باليو كي اللي هي United Kingdom، المملكة المتحدة، and the Washington Post اللي باختصار اللي موجودة في اليو اس United States، الولايات المتحدة الأمريكية. لكن tabloid newspapers الجرائد الشعبية often focus on sensational or celebrity stories، بتركز على القصص المشاهير أو القصص المثيرة، عايزة فيها فرقعة، ضرب نار يعني. as well as general news، وأخبار general يعني بالإضافة لأخبار عامة. although they use simple language، على الرغم إنها بتستخدم لغة بسيطة، they often include slang، بيبقى فيها slang يعني اللغة العامية، and puns يعني تلميحات أو توريات. so are not necessarily easier for non-native speakers to understand. عشان كده ما بيكونش سهل على ال non-native speakers إنهم يفهموها، اللي هم الأجانب. some examples are the Sun، جريدة Sun موجودة باليو كي، and the New York Post موجودة باليو اس. طيب نعرفهم بقى كويس، نعرف ان امثله على الجرايد الشعبيه زي واشنطن بوست والتايمز، اما الجرايد الشعبيه سان ونيويورك بوست. تاني نص بيتكلم بيقول نيو هاري بوتر بوك شون اونلاين. كتاب جديد عن هاري بوتر معروض على النت. نعرف معلومه بسيطه ان هاري بوتر ده شخصيه خياليه زي مفتش كرومبو في مصر كده، وموجود في 7 كتب و8 افلام، والمؤلفه بتاعته اسمها جي كي رولينجز. طيب photographs، صور of all the 784 pages of Harry Potter and the Deathly Hallows يعني المقدسات القاتلة have appeared on the internet، ظهرت على النت.
قبل 4 أيام من الكتاب الأخير لجي كي رولينج is due to be published. يعني لما قرر إنه be published يعني ينشر. جي كي رولينج دي اسم الروائية أو الكاتبة. It's not known who took photographs of the book. مش معروف من اللي التقط صور الكتاب. Whose contents اللي محتوياته have been kept a secret. محتوياته كانت سر before the book is published. قبل ما الكتاب أخيرا ينشر الساعة 12:00 صباحا on Saturday يوم السبت. صفحة 29. Some websites have removed the photos. بعض المواقع قد حذفت الصور. After receiving warnings from the publishers' lawyers. بعد ما استقبلوا تحذيرات من محامين الناشر. But photos of the book can still be read on other sites. لكن صور الكتاب ما زال يمكنها بالإمكان أن يتم قراءتها على مواقع أخرى. It's also claimed يزعم أيضا that some people were typing up copies of the book. يزعم أيضا أن بعض الناس كانت بتنسخ أو بتكتب نسخ للكتاب from the photos to share on social media. من الصور ليشاركوها على وسائل التواصل الاجتماعي. This all occurred despite the careful security which has been put in place before the book is published. هذا كله حدث على الرغم من الأمن الحريص أو الأمان أو التأمين الحريص اللي has been put تم وضعه in place في مكانه before قبل ما الكتاب is published يعني ينشر. This included asking booksellers not to tell the media when or if they had copies of the book. This included يعني هذا اشتمل أو تضمن طلب booksellers يعني بائع الكتب أو موزعي الكتب ألا يخبروا الميديا متى or if they had copies أو هل كان لديهم نسخ of the book للكتاب. The incident highlights the problems of online book piracy. الحادثة أو الواقعة دي بتبرز مشاكل قرصنة الكتب على الإنترنت which is becoming much more common. الأمر بيصبح دلوقتي أكثر شيوعا أو انتشارا. بعد كده internet cheat runs Potter surprise. يعني غشاش على الإنترنت أو مخادع على الإنترنت بيخرب مفاجأة بوتر. Just 4 days before J.K. Rowling's final book about Harry Potter is published. قبل ما ينشر ب4 أيام الكتاب. An internet cheat has shared every page of the book online. غشاش على الإنترنت نشر كل صفحة من الكتاب أونلاين قبل ما ينشر وده غلط طبعا. This has ruined the surprise for millions of readers. ده خرب أو أفسد مفاجأة لملايين من القراء who have been waiting with bated breath. الذين كانوا ينتظرون بفارغ الصبر to find out what happens to the famous character. ليكتشفوا ماذا يحدث للشخصية المشهورة اللي هو هاري بوتر. Several websites show photographs of every page of Harry Potter and the Deathly Hallows, which means الذي يعني إن you can read يمكنك أن تقرأ the whole book online الكتاب بأكملها على الإنترنت including the long-awaited ending بما فيها النهاية الذي طال انتظارها. بقول لك الكتاب كان على 7 كتب أو الشخصية دي موجودة في 7 كتب فطبعا يعني عايشين معهم كأنه فيلم تركي أو مسلسل تركي. Lawyers have demanded that the website stop showing the illegal photos. المحامين قد طلبوا أن المواقع تتوقف عن عرض الفوتوز الغير شرعية. And fortunately لحسن الحظ some websites have agreed. وافقت بعض المواقع. However ومع ذلك other people ناس آخرين have typed up the text from the photos. هم كتبوا أو نسخوا النص من الصور and are likely to share the story on other websites. ومن المحتمل likely أنهم يشاركوا القصة على المواقع الأخرى. في 30 fans of Harry Potter were shocked. صدموا by the news بواسطة الأخبار. It's terrible. إنه فظيع says Kate Strong from Cambridge. ده شخص اسمه Kate Strong من جامعة كامبريدج who plans to buy the new book for her children. الشخصية دي اللي اسمها كيت بتخطط إنها تشتري الكتاب الجديد لأطفالها. The person who has done this should be put in prison. الشخص اللي عمل كده يجب أن يوضع في السجن. بعد كده punished for stealing books. معاقب لسرقة الكتب. An international crime court محكمة جنايات دولية in Denmark في دولة الدنمارك ودي دولة أوروبية punished a 20-year-old student عاقبت طالب عنده 20 سنة for selling pirated digital copies of textbooks لبيعه نسخ رقمية مقرصنة of textbooks للكتب الدراسية.
The student said الطالب اللي سرق ده قال إن she was only trying إنها كانت بس بتحاول to help others إن تساعد الآخرين by cheaper books على شراء كتب أرخص. The student was punished. الطالبة دي تم معاقبتها and required to pay. الطلب منها إنها تدفع a large sum of money مبلغ كبير من المال for her crime لجريمتها. Her crimes were referred to the country's international crime court. يعني جرائمها تم إحالتها إلى المحكمة الجنائية الدولية بالدولة. Piracy is a crime. القرصنة جريمة. In recent news في الأخبار الحديثة a former Danish student طالب دنماركي دانش former سابق in her late 20s في أواخر العشرينات من عمرها was punished عقوبة for selling pirated digital copies لسرقة نسخ رقمية مقرصنة of textbooks. The criminal lawyer محامي الجنائي made it clear وضح الأمر إن copying a box إن النسخ الكتب الإلكترونية without the permission بدون إذن الأوثر المؤلف is a crime جريمة. The criminal lawyer stated that the convict has now received a punishment for violating copyright law. محامي الجنائي أوضح أو ذكر أن المتهمة has now received استقبلت عقاب لانتهاكها حقوق النشر. He also said that it's important to understand that even though it's easy to do so هو أيضا قال إنه من المهم أن نفهم أن حتى أو على الرغم من أنه سهل أن نفعل ذلك it's a crime to copy a box إنه جريمة أن ننسخ كتب إلكترونية without the permission of the author بدون إذن المؤلف. When asked to give a reason to why she sold books that she doesn't own rights to عندما سئلت أن تعطي سببا لماذا هي باعت كتب التي لا تنتمي لها أو لا تملك حقوقها the student said she was helping students obtain books at a lower price. الطالبة قالت إن هي كانت بتساعد الطلاب للحصول على كتب بسعر أرخص. It was made clear to her that copying a box the one doesn't own the rights to is illegal. تم توضيح الأمر لها أن نسخ الكتب الإلكترونية التي لا تنتمي لها أو لا تملك حقوقها is illegal يعني غير قانوني. In addition to being punished by law بالإضافة إلى كونها معاقبة بواسطة القانون she is also required to pay a large sum of money for the crime of piracy. تم الطلب منها إنها تدفع مبلغ كبير لجريمة القرصنة. صفحة 31 وحادثة كلنا عارفينها حصلت السنة اللي فاتت واللي هي حادثة السفينة التي سدت قناة السويس. Ever given blocks Suez Canal March 2021. يعني Ever given اللي هي السفينة تعيق قناة السويس في مارس 2021. Rescuers have finally moved a huge ship which was blocking traffic. يعني المنقذون أو فرق الإنقاذ finally أخيرا قد حركوا سفينة ضخمة اللي كانت بتسد المرور going through the Suez Canal من خلال قناة السويس. The ship السفينة called the Ever Given اللي تسمى كذا is 400 meters long طولها 400 متر and weighs وبتزن 2000 tons 200,000 طن. It's one of the largest of this type of ship إنها واحدة من الأكبر أو الأضخم من هذا النوع in the world في العالم. The ship was traveling through the Suez Canal في 23 مارس when there was a sandstorm لما كان في عاصفة رملية. The ship's captain قائد السفينة أو كابتن السفينة said that a strong wind spun the ship. Strong wind يعني رياح قوية. spun the ship يعني لفت أو أدارت the ship السفينة so that both its front and back ولذلك مقدمتها ومؤخرتها hit the sides خبطت جوانب أو صدمت جوانب the canal القناة. The result was that no ships could travel past. النتيجة كانت إنه ولا سفينة قدرت تعدي من the ship السفينة for nearly a week لتقريبا مدة أسبوع. Yesterday, more than 380 ships were waiting to pass. أمس كان في أكتر من 380 سفينة منتظرين إنهم يمروا through the canal خلال القناة. Many ship companies wanted to know if there was another route. عديد من السفن أو شركات السفن أرادت أن تعرف هل في هناك طريق آخر ولا لا. A few of the ship's captains قليل من كباتن السفن decided to go around the south of Africa. قرروا أن هم يعدوا من جنوب أفريقيا. Instead بدلا من ذلك ولكن this added about 8 days to their journeys. لكن ده أضاف أو زود على رحلتهم كمان 8 أيام. اللي كان يوصل في 3 أيام هيوصل في 11. At the same time في نفس الوقت some countries announced that they would send products by air.
بعض الدول أعلنت إنها ترسل المنتجات by air بواسطة الهواء يعني بالطيارات. But this is about 3 times more expensive. طيب بالطيارات هيوصلوا بسرعة، ولكن دوت هيزود أو هيبقى أغلى 3 أضعاف 3 times more expensive as sending it by ship. 3 أضعاف إرسالها بالسفن. The accident was terrible for businesses. الحادثة كانت فظيعة جدا أو سيئة جدا لبزنسز الشركات أو الأنشطة التجارية around the world حول العالم. That's because around 12% 12% of the world's business products منتجات الأنشطة التجارية pass through the canal each day بتمر من خلال القناة كل يوم. So the accident cost both Egypt الحادثة كلفت مصر و other countries ودول أخرى millions of dollars ملايين من الدولارات. Luckily لحسن الحظ smaller Egyptian boats قوارب مصرية صغيرة were finally able to move the Ever Given yesterday تمكنت من تحريك السفينة yesterday أمس. They did an amazing job قاموا بوظيفة مذهلة أو أداء مذهل. They moved around حركوا حوالي 30,000 square meters of sand 30,000 متر مربع من الرمل under the ship تحت السفينة before they took the ship to the Great Bitter Lake قبل ما ياخدوا السفينة إلى البحيرة المرة الكبرى أو العظمى. In the middle of the canal في منتصف القناة the canal authorities يعني سلطات القناة told us that they want to know the true cause of the accident. هم مش عارفين السبب الحقيقي للحادثة until they investigate حتى يتحروا أو يحققوا في الأمر. Although the canal is open for ships again today على الرغم من أن القناة مفتوحة للسفن اليوم traffic through the canal won't return to normal for many days. المرور من خلال القناة لن يعود للطبيعي إلا بعد بضعة أيام أو عديد من الأيام. Experts are investigating the possible casualties. الخبراء بيتحروا أو بيحققوا في possible casualties الخسائر المحتملة for all sides لكل الجوانب. They are also studying the accident carefully. بيدرسوا الحادثة carefully بحرص to see ليروا how Egypt can be compensated. ليروا كيف يمكن أن مصر compensated يعني تعوض financially ماليا. صفحة 32 reporter بيكلم journalist. How did you get into journalism? كيف انخرطت في مجال journalism الصحافة؟ الصحفي قال I started as a trainee بدأت كمتدرب on a local newspaper في جريدة محلية and then I started a 3-year apprenticeship بدأت 3 سنوات من apprenticeship التدريب المهني. I have written for many newspapers since that time. أنا قد كتبت العديد من الكتب since that time يعني منذ ذلك الوقت. What advice can you give a student reporter like me? إيه النصيحة اللي ممكن تعطيها لمذيع طالب like me مثلي؟ Learn from your mistakes. تعلم من أخطائك. When I was first interviewing people لما كنت في البداية بحاور الناس I was asking too many questions. كنت بسأل أسئلة كتير جدا. Let the person talk. خلي الشخص يتكلم. دع الشخص يتحدث and always listen very carefully. ودايما استمع بحرص جدا. Give both sides أعطي كلا الجانبين of the story للقصة and make sure وتأكد من any facts or quotes أو من أي حقائق أو اقتباسات are accurate إنها دقيقة. When I first wrote news عندما أنا في البداية first كتبت أو كنت أكتب news أخبار stories قصص إخبارية I often included my own feelings and opinions. كنت عادة بضع مشاعري الخاصة وآرائي. This was not good. ذلك لم يكن جيدا. If you are writing a news story لو أنت بتكتب قصة إخبارية try to be objective. حاول إنك تكون موضوعي يعني ما تدخلش مشاعرك في الموضوع. ريبورتر المذيع بيقول Have you ever interviewed anyone famous? هل أنت من قبل حاورت أي شخص famous مشهور؟ I have interviewed lots of celebrities. قد حاورت الكثير من المشاهير including عمرو دياب بما فيهم عمرو دياب and كارمن سليمان and ساندي. عمرو دياب وكارمن سليمان وساندي. Who was the most annoying person you have interviewed? مين الشخص الأكثر إزعاجا أنت قد حاورته؟ There was one grumpy person. كان في شخص منافق أو متأفق متذمر. That I remember أنا بتذكره. I was interviewing a well-known actor. أنا كنت بحاور شخص أو ممثل well-known مشهور. When he told me to be quiet قال لي اهدى كده. The actor didn't want to answer my questions. الفنان ما كانش عايز يجاوب أسئلتي. ريبورتر قال له Is it a hard job؟ هل هي وظيفة صعبة؟ It can be من الممكن. Sometimes أحيانا I wonder why I'm tired. أتساءل لماذا أنا مرهق. And I remember that I have worked for 12 hours.
وأتذكر إن أنا اشتغلت 12 ساعة without a break بدون راحة. لكن journalists usually love what they do. الصحفيين بيحبوا ما يفعلونه. What kind of person does a good journalist have to be? ما نوع الشخص يجب أن الصحفي يكون. You obviously have to be good at writing. من الواضح ان انت لازم تكون كويس في writing في الكتابة. But you also have to be a naturally nosy. لكن يجب ايضا انك تكون نوزي متطفل بشكل طبيعي. And you really need to be interested in people. يجب انك تكون مهتم بالناس. I have worked with a lot of journalists. لقد عملت مع كثير من الصحفيين and the best ones وافضلهم have these three qualities. بهم الثلاث صفات دول. الريبورتر قال له في صفحة 33 What advice would you give to young people listening who want to become journalists؟ ايه النصيحة اللي انت عايز تقولها للشباب اللي بيستمعوا واللي عايزين يكونوا صحفيين؟ الصحفي قال Get some experience. احصل على بعض الخبرة on the school newspaper في الجريدة المدرسية or work أو اشتغل for a local newspaper عند جريدة محلية for free بالمجان. And don't give up. ولا تستسلم. Keep trying. Keep بيجي بعدها الفعل في ing until someone حتى ان شخص ما gives you a chance يعطيك فرصة. I was working as a volunteer. انا كنت بعمل كمتطوع and at a shop وفي محل while I was at university بينما انا كنت في الجامعة. And I applied for 18 jobs. وانا تقدمت الوظيفة عند for 18 jobs ل 18 وظيفة before I got my first full time job. قبل ما احصل على اخيرا وظيفتي ذات العمل الكامل. 12 years later بعد 12 سنة I am still here. أنا ما زلت هنا. منال بتكلم سهى. Mom, سهى has broken the computer. سهى كسرت الكمبيوتر. It's not working. لم يعد يعمل. I didn't break it منال. أنا ما كسرتوش يا منال. But you used it last. أنت استخدمتيه آخر حاجة. Yes, but it was working when I used it. No, كان يعمل عندما أنا استخدمته. Sorry girls. أسفة يا بنات. I forgot to say that it broke yesterday. أنا نسيت إن أقول إنه اتكسر امبارح. داد بقى دخل في الموضوع وقال that computer is always breaking. الكمبيوتر دايما بيكسر. We need a new one. إحنا محتاجين واحد جديد. نفتح صفحة 58 وناخد reading text نصوص القراءة. Social media has a negative impact. لها تأثير سلبي on news and society على الأخبار والمجتمع. Social media has become the main source of news. أصبحت السوشيال ميديا المصدر الرئيسي للأخبار. These days هذه الأيام 68% 68% من people من الناس who have internet access الذين لديهم إمكانية الدخول الإنترنت get their news from social media. بيحصلوا على أخبارهم من السوشيال ميديا. ما عادش حد بيشتري جرائد زي الأول. Although this means that رغم ان هذا يعني ان we can find news easily. ممكن ان نجد الاخبار بسهوله and get regular updates ونحصل على تحديثات منتظمه on our phones على هواتفنا. In my view من وجهة نظري أعتقد أن السوشيال ميديا has a negative impact on news and society. لها تأثير سلبي على الأخبار والسوسايتي والمجتمع. صفحة 59 To begin with في البداية this constant cycle يعني هذه الحلقة المستمرة of news من الأخبار which is mostly bad اللي بتكون في الأغلب bad سيئة can make people stressed بتجعل الناس مضغوطين and worried وقلقين. A recent survey found that more than يعني دراسة حديثة وجدت إن أكثر من half of Americans نصف الأمريكان say they get anxious بيقلقوا أو بيتوتروا. ركز إن get بيجي بعدها anxious و anxious قبلها get مهمة جدا الحتة دي يعني بتلخبط. get anxious يعني يصبح متوتر and sleep badly وبينام بشكل سيء بسبب the news الأخبار. بعد كده next التالي not everything we read or see ليس كل ما نقرأه ونراه on social media is true حقيقي or legal قانوني. if we share it لو شاركناه before checking قبل التحقق the facts الحقائق we might spread ربما ننشرها false information. ربما نكون بننشر false information يعني معلومات خاطئة. in turn this means that the public will stop trusting journalists. يعني in turn يعني وبدورهم هذا يعني ان العامة سيتوقفوا عن الثقة في journalists الصحفيين. يبقى لازم نتأكد الأول من الأخبار عشان الناس تثق فينا. In addition بالإضافة إلى ذلك piracy is very common on social media. القرصنة مشهورة أو شائعة جدا على السوشيال ميديا. It's very easy to copy books. من السهل إنك تنسخ الكتب وفيلمز وميوزك and to share them وتشاركهم. But this means هذا يعني إن people who wrote the books اللي كتبوا يعني إن الناس اللي كتبوا الكتب or made the films أو عملوا الأفلام and the music والموسيقى don't get any money for their work لا يحصلون على فلوس أو مال for their work من أجل عملهم. Lastly أخيرا social media starts to control what news we see and don't see.
السوشيال ميديا بتتحكم في الأخبار اللي بنشوفها واللي مش بنشوفها. Our social media friends أصدقائنا على السوشيال ميديا become the managing editors. هم أصبحوا المحررين أو مديري التحرير. They share news stories. بيشاركوا قصص إخبارية they like بيحبوها and agree with وبيتفقوا معها. So لذلك the news we see الأخبار اللي بنشوفها is not balanced ليست متوازنة or objective أو موضوعية. In summary يعني باختصار whilst it's a good thing بينما إنه شيء جيد that we have so much news نحن لدينا أخبار so much news أخبار كثيرة available متاحة and it is easy من السهل to keep update with current affairs. keep updates يعني خلينا كده محدثين يعني نشيطين مع ال current affairs مع الشؤون الجارية والأحداث الجارية. we need to نحن نحتاج أن avoid نتجنب the negative effects يعني الآثار السلبية. it's important to be careful إنه من المهم إنك تكون حريص about where we get our news من أين نحصل على أخبارنا and how often we check it وكم مرة نتحقق منها. We also have نحن أيضا لدينا social responsibility مسؤولية اجتماعية to make every effort لنبذل قصارى جهدنا not to spread inaccurate لكي ألا ننشر inaccurate or misleading news أخبار ضالة أو inaccurate غير دقيقة and not to copy أو ألا ننسخ artistic content المحتوى الفني without permission بدون إذن. كده لسه في 3 صفحات في نصوص الاستماع او نصوص القراءة اللي موجودة في يونت 1. انا هقراهم بالانجليش تسهيلا لكم ولكن مش هترجمهم. هتركز لان فايدة الكلام دوت او فايدة نصوص الليسننج هي انك تسمع انجليزي كويس وتعرف انت بتسمع ايه. يعني مثلا لما تيجي تتفرج على فيلم اجنبي انت المفروض تكون تفهم اصلا هو بيقول ايه. لان مثلا بيقول لك هاو ار يو فانت عارف ان هاو ار يو يعني كيف حالك بس انت ممكن ما تسمعهاش صح. لان في الافلام هتلاقيه بيقول لك مثلا هاو ار يو هاو يو فانت ممكن ما تفهمش هو بيقول لك ايه. فانا دلوقتي هقراهم انجلش واللي هيقف عليه حاجه مش فاهمها جمله مش فاهمها ممكن يكتبها في كومنت وارد عليك واقول لك معناه ايه هنا. لازم تجتهد شويه وتتعب على نفسك شويه انت كمان. في صفحه 60 والعنوان بيقول millions to be spent on project that will make our traffic worse. Car drivers are angry about plans to open a new bus lane from the city center. The plan, which will cost LE 200 million, will stop all cars using Yellow Road, one of the most important roads into the city. Traffic in the city is already terrible, says businesswoman Mrs. John Bates. ده اسمها. If they close Yellow Road, it will be even worse. Another business person who uses South Road regularly, Mr. Jason Shelley, says, why are they planning to close roads? With so many cars in the city, they need to build new ones. No one wants to take buses because they are too slow. Number B, new route to serve university. There are plans for a new bus lane from the city center to the university. The LE 200 million project will mean closing Yellow roads to cars, but will make the journey by bus 30 minutes faster. The organizers believe the project will help attract students to the university, and that the electric buses will also reduce pollution. The bus lane will also be used by bikes and taxis. The project is part of a long-term plan to persuade people to use public transport rather than driving, to help reduce traffic and air pollution. Tariq loves a football team called the Greens. He writes reports on their matches online, but the reports don't give a balanced point of view. He always puts the Green support at the top of the page when they win, but not when they lose. This is based by placement. He always puts a spin on his stories, too. For example, when the Greens lose, it's because they didn't have their best players. However, he doesn't report the fact that the other team didn't have their best players when the Greens win. This is based by omission. Nevertheless. يبقى في هنا واحد اسمه طارق بيحب فريق اسمه ذا جرينز يعني الخضر وعنده تحيز لفريقه. أحد التحيزات هو باي
this is bias by placement. واحد تحيز bias by omission، يعني 2 من bias التحيز. صفحة 61. Tariq's reports are not inaccurate. He doesn't want to mislead you. And the reports tell you what really happened in the match. After all, he cannot change the result. With today's social media, it's possible to find online reviews of everything from a local park or cafe to a famous restaurant or museum. Before you book a holiday, you can read what other people think of a hotel or car hire company and what they recommend you do when you get there. Although this means you can get information very easily, in my view, this is not as useful information as you can get from a guidebook. To begin with, we need to ask ourselves why people write reviews online. Whilst it's sometimes because people like writing their opinions at other times. They have a reason for writing it. Perhaps they know the owners of the cafe. Or perhaps they are the owners of the cafe. That's why they give it a good review. Secondly, who are the people writing the reviews? It is difficult to know this information. If they are 50-year-old Europeans, will they have the same opinion as you? It's very hard to know if you are going to like the same places that they like. Lastly, we need to remember that guidebook writers are usually experts. You can trust them for accurate information and a balanced point of view. They also know who is using their books, so if the book is intended to be for young people, they will recommend places that young people will like. To conclude, online reviews are useful, but it's important to remember that they are just people's opinions. If you want to know what experts think, personally I think you should buy a guidebook. صفحة 62 narrator الراوي بيقول So, moving on, what exactly is bias? First of all, let's look at bias by omission. This means leaving something out. For example, a fact or a quote, which maybe doesn't support the writer's point of view. Let's look at some examples. Imagine Heba over here. Every morning checks the same website to read the news. She likes the way the articles are written and feels that she is getting good information. But one day her friend Marwa over here recommends a different news site. When Heba looks at this, she sees completely different news stories with a very different point of view. Let's say on Heba's website, there is a big story about how angry people are that a local factory is about to close. Marwa's website has the same story, but it doesn't mention that anyone is angry. The writer has omitted this information to make us feel differently about the story. The second type of bias might be placement. On Heba's website, the story is at the top of the page with a big photo and large text. This gives the impression that it is an important story, but on Marwa's website the story is very short on the third page and very low down on the page where people might not see it. The third type of bias is spin. The writer tries to make the reader feel the same way they do about a topic and doesn't present a balanced point of view. They do this by choosing certain words. For example, argue the factory manager instead of agree the factory manager. Secondly, they choose to include certain information and leave other information out. Thirdly, they give only one point of view. In our example, the journalist gave the action of the staff in the factory but not the managers. It misleads the reader into thinking it is a bad thing. On the other hand, in Marwa's stories, it's presented as a good thing. It mentions that there is a lot of pollution caused by the factory. The journalist in this case is trying to وخلصنا كده. في نهاية الفيديو اللي عارف الكلمات اللي هسألكم فيها دي يكتبها في كومنتس.
كلمة وايلست دي معناها ايه؟ وايلست لو عارفها اكتبها في كومنت. كمان كلمة لين اللي عارفها يكتبها في كومنت. كلمة سبين معناها ايه؟ اتمنى تكونوا استفدتم من الحصة النهاردة. ان شاء الله هنبدأ في الوحدة التانية. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.